Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ДоттагӀий, тахана Сталкер олуш йолчу, Сталкер олуш долчу играх ловза лерина йолу рогӀера стрим ю вай. Хьовсар самукъане хуьлийла шу. ХӀара веб-камера дӀайоккхур ю аса хӀокху стримехь, доттагӀий, кхано хьовсуш болчарна атта хилийта. Сайна кхано хӀокху стриме юха хьожучу хенахь, сайн бат ца га, эрна бӀаьргаш дӀа ца тилба атта хуьлу суна, шуна иштта атта хир ду аьлла хеташ. Нагахь санна шу цхьа чӀогӀа кхераделла хӀума хилахь а вай, йо, латор ю шуна веб-камера, мегаш дуй. Дауд хӀокхахь хир ву шуна. Цундела кхера а ца кхоьруш, хьовса. Сталкер левзина, тӀех чекх ца даккхахь, хӀара лаьтташ ду вай. Так, вай тӀаьхьарий мичахь диснера? ХӀокхахь диснера моьттуш ву со вай. Рашид, марша вогӀийла. Ризван Идуев, ва Ӏалайкум ассалам. Хаза шайна атта долу долчу дӀатарло, доттагӀий. Должен предупредить, вход в бункер с оружием строго воспрещён. Ой, жимма стрим яхъяла там бу. Контракт с учёным: принести Гарику артефакты, ломоть мясо, колобок. Гарик хотел бы завершить контракт с учёными, но для этого ему нужны артефакты, ломоть мясо и колобок. Необходимо принести ему данный артефакт. Ох. Так, артефакт чу лахдаха деза, дезий. Ага. Вайн оьшург хьа ца елла, массо а хьайоьллур ю вай. ХӀорш вай коьрта Ӏалашонаш ю, оьрсийн маттахь аьлча, заданеш ю, доттагӀий. Иштта яха хьовса деза вай хӀорш хӀокху стримехь. ХӀокху Ӏадаккха деза боху цара. ДӀа а яккха. Вай мичахь ду? Вай мичахь ду, и мичахь ю? Вайн цуллехь уллехь долчунна тӀедахар гӀоле ду дуй? Дера ду-кх. Так, дӀадаха дезий вай? Деза. ХӀара карара хӀара Ӏаэца йолу хӀара. Ӏаяккха дӀа деза. Винчестер ю вайгахь. Так. Яа-м яа боху. ЧӀогӀа мацвелла хьо. ХӀинца иштта хӀокхо ма боху, дӀагӀур ду вай. Гойтуш радар тӀехь цамза бу вайн, дӀадаха деза аьлла. Шуна гуш буй иза? Чиркх бу вай лаьттала. ТӀаккха ас кхин керла даккха оьшуш доцуш. КхидӀа шу кхетар хир ду, хӀара хӀун игра ду ша. Йо, дийца ца. Ва Ӏалайкум ассалам, Эльборз ТВ. Хасан Борз, ва Ӏалайкум ассалам, Аслан Гудеша, ва Ӏалайкум ассалам. ХӀаъ, ду хӀара, Зов Припяти ду. Ты оружие-то опусти, опусти. А? Гуш стаг а воцуш. Со герз эцна вогӀуш вуй дика ма. Здорово, тоже хочешь послушать моих историй? Во, расскажи историю по короткий путь на Юпитер. Раньше проводник с Затона крюк делал нехилый. Я эту тему выкупил. Ну и взял да почесал напрямки туда-сюда, и уже все проходы через аномалии мои. Ну а потом эту тему проводнику загнал, так он моим путём теперь всех водит по. А может, лучше лоцмана спросим, кто ему карты принёс? Иди гуляй, боху соьга ма ву. Чужие заслуги разобраться с Флинтом. Расскажи, как ты контролёра замочил. Учись, как надо контролёров валить. Пришёл я, значит, на свою нычку барахло забрать. А там контролёр. Я тогда с пола схватил железную решётку, перед собой выставил, ну и подкрадываюсь к нему ближе, пока этот красавец пытался меня выпустить, под контроль взять. А я ему в голову пол обоймы ввалил. А потом прикладом добавил контрольный. Ха-ха-ха, бо. Давай, бывай. ЧӀогӀа хазахета суна именно и Зов Припяти, масийтта чекхдаьккхина ас и баха. Эльборз, хьо вайн везарг тӀаккха. Ну, здравствуй, подскажи мне насчёт одного дела. Тут из дома выбегает маленький кровососик и к папе тормошить его. Здравствуй, сталкер. Хабар дийцина вер вуй со тӀаккха. ХӀара юьхьа йоккхуш. На каждой руке по черепу. И начинает, как в кукольном театре. Так, кху ара ма ваьлла, я вертолёт ду вайн доьжа лаьтташ, СКАТ-1. Ну, удачи тебе. Баркалла. Вертолёт делахь а гуш ма дац хӀокху. Теперь можно достать оружие. Ассаламу алайкум, Дауд, муха ву, дика ву? Дауд, ас яздина комментарий йийшарий ахь? Йийшар, йийшар, Адам. Хьо муха ву? Марша вогӀийла. Тидаме лецира вай ахь аьлларг. Ницкъ мел кхочуш, тидаме ца лоцуш дуьтуш дац, хӀумма а доттагӀий. Хаа ду шуна иза. Йо, чу даха дийзи вай. Подходи, брат, у меня как в Греции всё есть. А, ну и цо. А, чё, у меня как в Греции всё есть. Тебе чего? Поесть, выпить, пострелять. Ого! Ам пачка хӀу доьху? Дела доьху дукха. Хьажал. Хьуна цо мел доьхуш. 60 патрон мех 1045 сом. Уьш ма дезар ван. Хьуна лайвакки. Хьуна патронаш дезар ду вайн. ХӀара. ХӀара автомат дӀайохкур. О. ХӀинца вартахьаш вовшахкхий. Хьайза. Малар долуш ду вайн до. Радиаци хьакхеллачу хенахь мала деза шу. Дика хуьлу иза. Глушитель хьан тӀе юьллу? Ва! Глушитель ма ю вайн эцалуш. ХӀин тӀе? А? Собар де. Покедова! Покедов. Ну рассказывай, я весь внимание. Аюшки. В общем, выкладывай. А, здравствуй, мэн. Иштта хаза хетий шуна игра, мича ваха веза, хӀун дан деза со хууш. Эххарий лела, ну вы как дети. Цунна. Атта ца нисло. Да, вот хьан йиш ялахь, хьо загранице дӀа хӀунда вахана аьлла, видео яккха боху. Вебка где? Видео стрим дӀайолалуш элира вай доттагӀий. Будь здоров. Ма дийцийта, дика дара. ХӀокху стримехь веб. Эран бӀаьргаш дӀа ца тилда, цкъачунна дӀайиъна вайн. Догера новкъа хир йоций, ма а хи суна, далахь ца волу. ХӀокху глушитель йиллой, йилла. Муха кхета хьовса вай. Опатар. О, дика кхета. ХӀаъ, тухуш нисло. Автомат. Иштта дӀадуьту вай. Адам, ойла йийр ю вай цунна, ахьа аьллачунна, Дала мукъ лахь. Вольф, ва алайкум ассалам, марша вогӀийла. Дауд, хьо гуш воцуш интерес ма яц боху со, дика ву. Дауд, пиар хӀун долу хьан боху. Вольф, лелла, пиарш еш дац хьан вай. Пиарш я дуьйллерш, канал ду, къоьхьа йолу вай. Слушаю тебя. Къоьхьа йолу боху, ду дон, массара. Не факт. Вот если начнётся пальба, пристрелят однозначно. Дуьххьара дуьйна да иштта, нийят долуш хьадогӀуш ду вай, цхьа пиар хӀума ца еш. Дальше йиш йолчо тӀе дӀа а вазло, хьожуш, йиш йоцург ца хьожуш ца лаьа. Ну, Эти, хӀума новкъа ма дайта. Здравствуй. А что вы здесь делаете? То же, что и обычно, защищаем сталкеров от всякой мрази. Ты сам видел, сколько здесь мутантов, и это тебе не беззубые собачки на кордоне. Онц вай цкъа къамел дина моьттуш ву-кх. Ассаламу алайкум, Дауд, хьо муха ву? ХӀара сталкер чекхдаккха метро 2033 ловза мегар до хьуна, хаза игра ду иза боху. Ассаламу алайкум, подвал чуьра охотникера заданеш йиний ахь? О, и подвал чуьра охотник лоьхуш ву-кх со хӀинца. Иштта бен, хуьлийла дацара, хӀунда аьлча арахь вайн вертолёт дац гуш. Ну, привет. Меттехь юкъара хӀара лоьхуш ма ду вай. Как дела, охотничок? Уй. Онда тӀедахка дезаш дарий вай? Ва алайкум ассалам. Дика ду ахь, соьга аьлла, хӀара вара ас лоьхуш верг. Дауд, хьалха хилла стримехь хилла и кӀант ма самукъане вара боху. Вара. Чем ты занимаешься? Мне кличку не просто так дали. Мне кличку не просто так дали, я и правда зверобой. До недавнего охотился на мутантов, которые угрожают сталкерам. Теперь принимаю заказы и опыт. Вот молодым охотникам передаю. Обучаю их, рассказываю за охотничью хитрость. Почему ты сам не охотишься? Реакция уже не та, бот. Вот Лис из-за этого погиб. Он мне напарник был и друг. Таких зверей вместе били. А теперь у Затона нарвалась на двух химер. Уже года полтора в зоне не видели. Одна лиса с ног сбила. Я даже дробовик с плеча сорвать не успел. Вторую подранил. Они сбежали. Чтоб им пусто. Ну, сталкер ещё сильнее нажал. Кто такой, спрашиваю? А тот опять молчит. Иван вара иза, амма задание ца елира цо, бах. Чтоб прям по руке потекло. Ца елла ву. Ты не пытался выследить химер, бо? Ранение ушла на Затон, по её следу двинулась группа Ганты. Я, правда, слыхал, им не хватает опытного охотника. Если поможешь, я в долгу не останусь. А та другая, которая лиса убила, потерял я её след, как в воду канула. Эх, Лис, не та уже реакция, да, бо. Есть для меня какая-нибудь работа? Как-нибудь в плавнях за цементным заводом видели стаю болотных кровососов. Пока те вроде бы из своего болота не вылезают, но местные сталкеры хотят увериться, что и не вылезут. За всю стаю дают 3000. Возьмёшься? Возьмусь. Отлично, ну, охотник, давай, ни пуха. О, сон. Уничтожить стаю болотных кровососов. Задание яла 20 хӀинца. ДӀагӀур ду-кх вай. И кхочуш. Да мне до задницы. Я считаю, надо этот артефакт загнать. За эти деньги нанимаем людей и с ними атакуем бандитов. Включаешь. Хьовсий вай. Уничтожить. Ага, хӀокху яхьа. Болоте дӀадала деза вай, давайте. Есть вещь. Ну, всё, верно. Шайна хӀоттам чӀогӀа бу буй. И тӀе вадош, догӀу. О. Кулрум, да, со. Ам шу вайн тӀе йогӀуш кӀентий. Йойтур ю вай, а. Добардин, уй. Гали кӀезий ду хац. Йош. Хьалха. Кхечанхьа тӀекхаьчира вайн уьш. Да. Дауд, юха даймахка ма ца вогӀу. ХӀора ду-кх. Адам! Хьо дика вара, хеттарш ца деш, сан жимма стриме хьажа, меги. Новкъа ма далац. Личный хеттарш дац. Аьлла, стриме хьаьжжа ца хуьлуш дуй. Алло, тар юкъ вай, да, сюда. Баргин, ва алейкум ассалам, хӀун деш ду шу? Бая, ловзаеш дохкуш ду вай цӀачунна. Цига охьадоьжна дитт хир ду хьуна, цу тӀе хьала а ваьлла, яй атта хуьлуш. Мегар ду. Вайгахь винчестер ю. Цхьа чӀогӀа оьшуш хила. Ял йоккху. Вайгара герзо хӀума деш ца хилла дуй. ХӀара цхьа тап аьлла тӀеоьцучу хенахь тоха дика герз ду хӀара. ОьгӀазам ца вогӀу адам, и аьлла дӀавахана те мет. Нагахь санна дӀавахана хилахь хӀора ду-кх вайн хӀара. О, хӀорш ю-кх уьш, хӀарумаш юй. Сан гуш ю ца, тенара бӀаьрг туй вай. Делла, яма ю чӀогӀа чам боцуш. Эмераш ю бари цо. Дитти хьалавала, сан улле ваха ма веза. А? ТӀаккха нийса дац. Итт уллехь ю-кх уьш. Генара дӀатӀайийча чу дайта иза. Уллера гойтуш прицел елахьара ду вайна хӀинца. Я ю-кх. Шиъ вайна гучуяьлла цкъа чунна. Ахаха, ца вахана дера, дӀа муха воьду? Ца вахана хьуна, Дауд, бехк ца хуьлу. А, ца вахана, ваха, кӀант вуьззина. ХӀинца лакха а девлла, дика вон меттиг каро беза вайн. Во. А, хӀинца вай гина шуна. ХӀинца гина шуна. Хьовсалаш. Гучура юьйлуш ерш елахь цара вайна хӀун до. Чуьра йоху. Етта. Вайн дом винчестер тухур ду-кх царна. Ахкий вай уьш. Так, доттагӀий. Цхьаьна яккха еза вай. Сок. Да, йилла цара. Хургбеш. ХӀинца а яц уьш гуш. ХӀара вайн цхьа тешнабехк бийр болуш санна ечу ву-кх. Да, дера герзан тӀе прицел ца йилла бах. Вой, ва ма кхосса. Ца йилла хьуна тӀе. Эца езаш хилира вай, хилира цуьнга. О, винчестер, хӀунаш кӀезиг ду. О, дика йоьр яра аша. Опатаран букъ вай. Дала хьовса. Ага, мира хьайина, марша вала мира. Плавать дан хууш хир дац. Дан хи чу вала баха. Плавать дар бохам за уьш, айлелла уьш. Вай гина царна. А, уппая. Уьш вакки. Гамари уьш, айлелла. Аш борша елахь гучу ял баьхча надан. Цхьаъ вала. Ма дика ю, вот, винчестер. Аллаху акбар. Юли еза. Оно гойтур ю шуна уьш, мел боьхамаш. Вода бая, Адам. Хабар дела. Я ма чам боцуш. Ваши къахкийна вай. Кхераелла и шайн доттагӀа вийна. Оккха. Гучу йолчеран бен туаца еза. Те сан кхета. О! Ай, доттагӀа улле дӀавижал. О, мича ю? Ам са дайна хилла кхин бая. Цара болу хӀумма а ца ди вайн дан дезачуьнга. Важа кхолан гой шуна, къайла яьлла, генара дуьйна бӀаьрг бетташ Ӏаш ду-кх и дегӀ. Кхера ваьллачарна тӀекхета. Мукъа ю. Хьан гучуяьлла? ТӀом дӀабаьлла хьуна. А, кхойкхуш ю. Эй, ма дика кхийтира хьуна. И задание кхочуш вай, батхай. ХӀинца юха ваха веза со. Сайна задание яла волу батта волчу. ДӀадовла, хӀара винчестер чӀогӀа дика хиллера. Хьуна патронаш эца деза вай иштта заданеш. Мохь. Мохь дукха бу-кх вайгахь, буй. Дукха ма бац хьуна. Гисумга тоьхна волу таг ву тхоьга. Мелах догӀу ду вайн догӀуш. Ху ду доладелла. Мелах догӀу алар моьтту. Ахь бара страшно. Хьажа мийрас дуьйцург. Шайн мамин улле вахи, Ӏаш хир йолуш. Ера ца елара. Дера юкъа эзам кхин страшно яц хьуна. Буьйсанна юккъахь со цхьана боданехь вуьйцуш тӀекхаьчча, хӀора дара хьуна. Яц страшно. Ну, сталкерш мича боьлхуш бу? Таллам беш, буьйлабелла лелаш бу моьтту. Дауд, Хьабиб Нурмагомедов вевзий хьуна? Кхана Ӏийна цуьнан бой ма ю. Вевза, вевза. Хьажалахь, цуьнга диц ца деш, адам. Но дуьйцург ду ахь, тола ма бац. Со цунна хьожур вац хьуна. Хьадаьхки-кх вай. Вайна цо дала дезаш 3000 ду. Нах тӀе чӀа яц, кӀентий, шу шел ца дали. Слушаю тебя. Хьоьга хӀумма аьлла ма дацара ас. Слушаю тебя. Привет, брат. Чао. О. Как дела, охотничьи? Кхоччина вай. Я уничтожил стаю болотных кровососов. Теперь сталкерам поспокойней будет. Всё, как договорились. На, твоя награда. Ласти, награда. А я лицом. Получены координаты тайника. Получены координаты тайника. Забрать у зверобоя награду за болотных кровососов. Ага. Кхин буй? Во, есть, недавно группа сталкеров полезла в туннели. Во, хӀинца ладугӀа. Мира, хӀинца вай дика чу хьовсош ду. В туннеле к северу от завода и нарвалась там на логово мутантов. Во. Йохо хаалой шун жим. Что за мутанты, никто толком объяснить не может. Но только двое ребят оттуда не вышли. Понял? Ну, народ на Янове и сполошился, да так, что уже и награду за уничтожение логова собрал 5000. Дело опасное, так что смотри сам. Возьмёшься? Возьмусь. Отчаянный ты мужик, ну удачи, 100% она тебе понадобится. Удачи. Уничтожить неизвестных мутантов, кел задание яла шуна. Собар де вай, мас долуш. 8 яла вайн. Ӏуьйранна 8 яла хуьлу, хуьлу игра. ТӀаккха вай хӀун дийр дай, доттагӀий, вогӀунгара вайн патронаш оьцур ду-кх. Ахча делла ву вай. Лоха! Винчестерин. Да. 300 сом даьккхи вайгара. Цо вайгара. Хьунгахь йолу автомат хьовсийша. ХӀун доккху те? 7000 доккху. Веза воккху. ХӀара хьан елийша? Ахь стрим ма йинехь дуьйцур ду бах, Адам. Мегар ду. Так. Вайгара мохь сов болуш бу доттагӀий. Да, хӀун вехкина цунна дӀайохкийра. Юхка оьций. ХӀара патронаш. Вот так. ХӀара мегаш. Тапча. Дайга йолу тапча, тапча. Положи. Иза. Ага. Прицел метта эцалуш. Во! ХӀара оьцур ю-кх вай. О, ца елла цуьнан, тӀе йиллуш ма яра иза хӀинццехь. Араваьлча йилла еза ма йилла. Кхача кийта вай цу. Ты заглядывай, тут весело бывает. А, дика, дика. Хьан шу? Давай. Иза азоте гелам ца еза боху. Доккха дика, мила ву те азот? Цхьана гелам еза вана, хьан гела еза ца суна? ХӀун ду, Дауд? ХӀума дац. Свен маржон. Хьо чӀогӀа элара, Дауд. Да, да, вот о чём, карма ца вису. Ах. Стример Дауд аьлча, каро веза шу со. Вот о чём, ма ву мала. Ага, араваьлча дийр шу лакха. Еза ма еза. ХӀун дара иза? А, мира, хӀун дара вай чӀогӀа аьлла? Бат йоккху, я, тайник ю ма бу. Ой, хьовсу. Цхьана лайна. Ой. Радиация леци вай. Эчка чу йиллина, цундела эчка шорта радиация. Автомат, глушителем. Это акция музыка. Леци вай йогӀу радиация. Арахь сан мала дӀа ма яц. Оно еза, хьан весур вай, цхьа чу веш яц. Цу чохь гезан апгрейд еш верг ву хьуна, бах, хьуна дагадахара, цуьнга лору-кх иза хӀума. А, и ву иза, доккха. Делахь цуьнга дӀа а яьлла, дӀа ца яьккхина, мохь дукха болуш, сиха кӀадлуш хуьлуш ву и доттагӀа. Милон гу вахьаш, дӀалур ю-кх оцу. А, мамин уллехь хиъна хир ю аьлла дика элира бая мира, иза ала вай ди тхьайна. ТӀечӀагӀа. Я. Мила ву герзан апгрейд еш? В общем, выкладывай. Что-то ты, блин. Счастливо. Не болей. Баркалла. Ну, рассказывай. Ну, рассказывай, я весь внимание. О, да. Хир вац, хир ву хӀара. Тхуна вай яла ма ца елара. Ца ялло цуьнга. Отдельный чохь ву ба. Изоца задание лур ю, ящик с инструментами лаха аьлла. Дауд, на донат ма яц, 50 дайтар дара сон. Баркалла, Адам. Нагахь ца хӀотта йокъа аса. Кхидолу донат лахьош ма дац. Аса юху бо доттагӀий, вай экран донат хӀоттийра, шуьгара ахча лахьдарахь хӀоттийна яц. Шу маршалла шайга экран тӀе дӀадалийтарахь дуй. Хазахетийта шайна массарна го дан ма гой. Отдельно чохь мичахь карор вац, дуккхахь ван вац. Карин. На другой стороне важа агӀо хьажа баха. Йочу юц. А я ладно. Слушай, что-то у твоей собаки ноги какие-то короткие. В общем, выкладывай. Что скажешь, брат? Заходи, мы. Ну, попутного ветра. Зал делит станцию на две стороны, по разные стороны, разные группы. Люди, а? Идиоты, блин. Да, вот Марио ловуш стриме ба. Всё, что им скажут, сделают. Сами думать нифига не хотят. Хьалалера Марио дийци я. Хабарде, зал делит станцию на две стороны. По разные стороны разные группировки. ХӀокху чохь вац кхин, ваций по-любому доккху. ЛадугӀуш ву хьуна мира дийцахь. Ма догӀу тӀетухуш ду. Чохь ву. Здравствуй. ЦӀе хӀун ю бара цуьнан? Валлахь, суна ца и мичахь ву. Ну, привет. Да нельзя же всё время идти на поводу. Им сколько ни дай, всё мало. Так, спокойно. На поводу никто не идёт. Просто сейчас единственный реальный вариант — это выполнить их условия. Армину. Сержант Бойко, ама бодни хи аш воша. Билда. Ага, аш Warface чохь хуьлуш. Духарш ду-кх церан, хӀинца Припять яц цара юкъадаьккхина. Ты опять одну сторону смотрел, боху. Валлахь, кхин хӀу сторона хьажа веза суна, Да мне до задницы. Я считаю, надо этот артефакт. А, привет! Аруй. Ару. Эр вал. Да я. Кеппилу. Да я, бо. Ремонт еса жилети. Стоимость. Думанти, оццул ахча ду, а. Он дӀа ца елло иза, дукха вахарг. Муха ло аса? А. Да, оцу денди тӀехь ловзар цунах, ва. Со денди тӀехь ловзар цунах. ХӀа, ловзар. Ал. World мичара йийр яра те скачать бохуш, шен де ког лаца цо мичахь вай да. Адам дог даьтта вуй. ХӀара вац я хьуна, ца елло хӀара, велахьара, кхоьссина цхьа вайгӀийта еза бац цунна. Чёрный ящик ю хӀара. Уцелевший при падении вертолёта Скайт. В нём должна содержаться зашифрованная информация о последних минутах полёта. ТӀе ма яьккхина, хьанга дӀаяла еза олуш делахьара дика дара, дам. Берам дац, жилет ремонт я ахча. А, хӀокху чу даьккхина цхьа лакхо итт. Да мне до задницы! Я считаю, надо этот артефакт загнать. За эти деньги World да и ца суна мичара скачать йийр. Яла мира. Тана чу ям мер яц, карор яц, без вируса. Да, дита кхоно са ша, да, тӀе кхоччен, тӀе кхочур вай сан, да, ел ещё. Ой, кхоччу белхо. ХӀинца. ХӀинца кхера лолаш. Уничтожить неизвестных мутантов. ДӀадовш ду вай. Цуьнга хабарш дуьйцуш юккъехь ала деза цуьнга, баха Малик Айдамиров. Цуьнга яла еза баха. Дика ду, дика ду, кепе. Юха воьду со. Дика ду аша, яла, винете платный ю, баха. Ша Windows тӀе встроенный хуьлуш ма яра иза. Дагадеи суна, Малик, баркалла хьуна хаийтар. Ис боху. Иштта дӀаяллуш ма яц иза. Предлагать йийр. ДӀало вай иза. ДӀа ца лан вай. Дуьйла далар. Лар тӀехь ма дац. Тема сетта. Что? Да мне до задницы. Я считаю, надо А, привет! Ты говорил о материалах. Во. Я могу принести тебе материалы. А, чёрный ящик. Ага, дӀаели. ДӀаели вай, два, три. Ма елина вайнца. А, хӀунда, йой. Дал, ца луш ца волу. Бывай! Ма воккха халявшка, ма воккха. И лаяьккхи цу гира. Дика ду и да. ДӀадоьлху вай. Я ца дезара суна. Савинью тут нету. Хац суна Windows 10 юкъахь шайца яцахь. Вообще я ду. Ду я? О, уьллешка вуьйцуш ма яра Windows 10. А, хӀара ю. Хьакха ю. Ой, да, яц, ю. Ого, ма баьццина, хӀума бийр. Винчестер тӀе йолийта. Хьавер. Мел ерстна йолу. Давай. Ой, твой язык. О, это твой язык. ХӀун деш, а? Я, я тут нервишиш. Довза да. YouTube чохь хьаьжна со цунна. Ну, дӀаялош. Урамашкахула яла со, вовшах тасийна. Пешка, ну, что делать? Суна хьан World of Tanks боху моттар бах. Иза гойту хьалавалар ву. Иштта юха ца вагӀа. ХӀинца хӀун дина мира кхерой дезаш ду кхо яра, я прелесть аьлларг дуй, юй. Я кхералуш яц боху цо, игра чохь дукха гичи. Нохчо, ва алайкум ассалам, марша вогӀийла. Ахь ца бахара со кхералур ю бохуш, тӀехдеча. Ой, дукха. Вайн задание чу хьадийцира. Вахана волу, иш яйа вахана волу, шиъ юха виъна вац боху цара. Вайга. Бодане доьдуш ду-кх, уф, вай, хӀинца. Ца вахча хӀун дара те аьлла, дог-ойла хийцаелла хьуна сан. Уф, вай. ХӀинца долуш дуй шу? Долуш дуй шу? Хьалавала веза, вахьа васа веза цара. О! Уй, яьшкаш хьалестош вег ву. Бакъдерг аьлла, хӀинца хьо кхера ца елара аьлла. Мира. Цхьана хенахь хилла гӀайр уьш, страшно, па. Хьовсал, нагӀостий, хьалестий. Хьаласту. Хьавалла. Ой! И хӀун дара, а? Вау! Карара герз вахьа ма дуьйжи. Иза мила вай донат деш? БатхӀи. Хьуна гам ца гира, шуна бехк ма бел. Элчун Дала сагӀа дойла эр ду кхуй. Вола валар галдаьккхина. Граната кхоьссина. Отвлекаться ва. Ира вала. Винчестер ваккха васий ду. ХӀара хӀун ю? ХӀара ву хӀара, боьха. Ва, черт. Лестош, хӀокху хьаяийтина-кх цо. ДӀавоьдуш хилча мукъана Ӏадуьтур варий те? Со дожа уллехь вада ца ло боху. Кхин тӀе кхуссур ю цо. Болчу бечу Ӏийр ду-кх вай. Дика винчестер яра вайга. Жалкаш заложник паргӀатваьккхиний ахь боху, цигахь дика дробовик карайогӀу, барабан йолуш, варфейш чохь санна. Дера ца ваьккхина, Дауд, цигахь цхьа гном ву баха. ХӀа, и гном ву-кх вайн иза бале ваьлларг. ХӀун ю те цига? Шиъ ву хьуна цигахь. Эр саг ву. Эй, вай винчестер. Еза вайн. Хьало со винчестер, со дӀа мур вац хьуна, хьан ца лахь. Коьрта граната. Граната нис коьрта вежа цунна дика ма дара. Ой! Юха ластийна винчестер хьажа цо со. Аьлча граната. Муьйр ву ас. Вон. Дауд, валарик дӀае и кхерае йо. Сих тӀе вади, вуппар герз тоба. Генар то. Жим-жим. Со важа, хӀара вай автомат хьа ца йоккхуш Ӏара цунна. Вай иза тӀе хьаяккха. Лар тӀе хьа ма дац иза. Коьртах ту хьажий со цунна. ХӀаьта етталуш яц ду, а? Мича ву иза? Чу иккхина-кх. На. Хьалестош йолу хӀумаш. Хьан волахь улле. Ва! Слишком истощенный ба. ХӀума сама дукха до. Посторонним вход воспрещён. Воспрещён йолуш дӀаяьлла хьуна. Вайгара герз мича даха ю? Али автомат хьаяьккхи-кх цо вайгара. Цундела ма вара со гучу ца доккхуш. Вайгара важа винчестер яйна дела. Йоккха ю кхарам. Граната ло суна. Ма кхосса юха! Асан граната юха йойту. Гранаташ кхуьйсуш ца воьху со, дац. Йоттаг леш ма вац. А? Вела вай герзах, Дела вала вела кӀентий. О, бан граната яц, оккха варш. Иштта чулестур. Аша ну ма хул. Со вуьйш ву церан. Дечка сагӀарши. Шу яккхий бага буй тоба я. Цуьнга бӀаьрг хьаьжчий бай. Ца доккху цо герз хьаба. Ша ву и цигахь. Ца ваьш. Во ца ваьш. Мира а дийцигахь я. Ца ваьш ву цига во. ДӀаластийна йолу гранат юха йоху. Ва муха дӀайоьду? ТӀеме яцан. Мича яхар гира йо? Тапча ма он Ӏама яккхалахь, вай хӀума варга. Нисделла ши герз алан со вогӀур хьадаьккхина. Эй, хӀара задание вайн гӀуллакх доцуш коча веллара оцу. Улле мукъана Ӏаволу шиъ. Ва. И хӀумма ластайо шуна? Тан кхерийр яц аса, Дауд, боху. Ас ма боху хьайн хаза чекх латийна, сел чохь. Мамин улле вахи, а вешахь шу тӀехь. Кхера муха ло, ала. Инзам кхийти онзам. Эхе, ваха. Веле вай Ӏаш. Цхьаъ висна догахь. Шен гонахь и лоцу-кх цо шайн герз тӀе ца кхийди. Сан аномали яц. ХӀинца кхетта, хӀинца етта. Хьажал. Вай вуьйшина хӀинца. Арам. Вай хьала. Ду пойз Ӏаластби хьа еза. ХӀокхунна ца йисна хӀинца. ХӀун ю те со хӀокху тӀехьа еттиг? Вайгахь шорта патронаш дона хьайн. Луъург Ӏаластур ю ахь. Ӏакхосса. Ого. Ичи ой. О, тӀехула лаьцна Ӏаш ву. Хьая? Мел хӀийла долуш ву. Оцу ламеш тӀехула дӀа а вади. ТӀаьхьаш тӀе кхета бах. Чу а воссий, хьайн герз делахь, и шиъ велур вац боху. Цхьаъ вийна вай, иштта-м доттагӀий. Дауд, лев дохьа ца вийча, ша вара де неӀалт хила бах Ӏарби Эльдаровс. ХӀун эр ду вай цунна? Амин. ХӀокху, цо муха дӀахӀоттийна? Дехьа ца валийта цунна. Вера ву. И хӀума тӀеэцча, цо хӀаллакйош ву. Дика вайгахь шорта бинташ ду. А вала хьайн баллонций, газ баллонций бале веле хьокху. Эхе-хе! Награда за мутантов вели. Вай чӀогӀа ши гатта вели. Мичахь ю винчестер? Дера ям яц, доттагӀий. Тапча хӀиттина вем ю вай. Вон ца хилира вайга тапча. Карумаш тӀелесто, карумаш тӀе. Диъ са. ТӀаппел вайнаш. А, уккха, уккха. Гномик. Онгар хӀума хьама ца эсла. Ониг оккха. Ши оркхой вевеш. Иштта хӀокху вахьа доьжча санна, хила дезара хьуна герз. ХӀун ду? А, хӀокхахь ду. Ма дика ду. Автоматом. Ришун два, три. И вай, важа винчестер вайгара хьа а йоккхуш, тӀелестийна, дӀасалестийна, тӀаппел иккхи. ХӀара боьха стаг вуй хӀокхо? Террорам яцара. Газ дӀа а дийцина бая. Газ дӀа а дийна, дика дара. Иштта хӀокху сиа волуш я, хьаяьккхира цо винчестер. Хьаяьккхина да, хьадита вай. Ник карайора яра вайна. Вайна уьш яйъана даьлла луш долу ахча. Ала пхьаеза дӀагӀур ду вай. Скат, вернуться к Азоту за информацией чёрного ящика. Ага. ГӀо ма боцу. Чёрный ящик чу. Цигахь догӀа герз хьалха ба. Хирам дара иза винчестер бан, карам ца юхьан дотхи. Айна чӀогӀа ларх суна кару. Уьш чохь долуш дукха вай поддержка юхачерахь дика хир ю хьан ойга. Ӏабийса аьлла, гударг ца кхийтира хьо со. Уьш чохь долуш дукха поддержка юхачерахь дика хир ю. Ӏарби, ца кхийтира со хьаьлчунах. Вийна аьлла, хӀинца кхаъ хьош йогӀуш ду вай. Лево и прямо там твой винчестер. Иза перили тӀехь ю хьан винчестер, бах. ДӀаяккха, дӀайийр яра иза, Адам. Хьоьгара герз, подствольник йилла. Йилла оха тӀе дика хӀума йиллачух тера ду. Уьш муьлш бу? Вайнаш бу уьш. Уф. Четыре раза говорю. Адам, хӀинца со, хӀинца ахь алан, хьан лерам бина, хьан сий дина, юха воьду-кх винчестер хьаэца. Еша йо. Мало йийр ма яц. Ахь бохучохь ялахь дуй. Хьенан ца девлла цхьа дика боху. Воккхуш чекхдевлира вай кхин. Девлира моьттуш вац со. Warface чу юххул вер ву со, со ваша, Ӏарби. Чун воккха играх ловзий вай. Дауд, Fallout 3 New Vegas чекхдаккха, Stalker Sundown. Мегар ду, мегар ду. Догера хьадаьхкира. Даьхкирий? Warface, шу волу, брат? Коммент тидам бан. А, Ӏарби ца волу. Аша муьлш бу иза? Болт кхуссуш хьаца. Я дийнал жалийна де валах вел Ӏаш вац. ХӀинца хила хӀун дийр ду, ба? Ца хила хӀун дийр ду, йо, дӀагӀур ву-кх. Халон ду. Ши санна йогӀу дийна ца гӀулу. Окха. Ой, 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 юкъу яхьа лаьтташ. Поднять предмет. Амма ца весло. Chaser 3. Суна сан бӀаьргам ца кхеттера хьуна цунах. Амма ца есло иза. ХӀун ду? А, дош ду. Цо эчка дӀа а йина моьцу. Гуш ду хьуна, адам, хьан ца есло и кнопка тӀе тахьийчий? По-моему, барон цунна. Хьаяккха да. Ахь кхузза хьаэца аларна, цигахь ю аларна, вай юху дара, и вайна хьан ца ецеле. ДӀадоьлху вай, дӀадоьлху. Тапча тоха меттах йоле Ӏаж боху. Хьожур ма ву. F тӀе ма тайна, хьаэца езаш дара цо. Вес, цол. Заколдовать йина хьуна цара дробовик. Самам дина цара, дина. Их, вайна вон йо. Хьавоьцу вай, ваккхаш. Ара волуш автомат ва ма юуш са. Вадал чех, бас. Всем, кто меня слышит, приближается выброс. Во. Срочно ищите надёжное убежище. Ого. Адовла хӀинца дош дар. Выброс ю боху кӀентий. Ой. Выброс, найти укрытие. А. Радиация аккуратно. Дисан дели кхура. Дисан дели. Да, ца кхеча. ХӀокху чохь лечкъае боху вай, доттагӀий. Переждать. ЦӀено чу ведда-кх сайн. Дауд, ма металл хир дара цигахь, ма я, Делахь, да. Ой, выброс еш ю. Радиаци ю шуна, доттагӀий, хаа ма хаьа шуна. Аркхуш. Ара валахьара. Дийр вара. Ва. КхозлагӀа ваккха, цига бах. Дера ваккха. Хьуна дийр ду. Ахари висикх. Всем, кто меня слышит, выброс вот-вот начнётся. Срочно ищите надёжное убежище. Кхетта. Ма хир дац, хир ду вайн хӀокху чохь. Дауд, Warface чохь конкурс аккаунт юкъахь долуш ас лоун йожа тӀехь. Совнах акт дара соьх. Баркалла, Ӏарби, вайга аккаунт долуш ду цхьачунна. Вайниг тоьар ду вайн. Ял ца йолу те? Аркхвесса. Всё, выброс закончился. Надеюсь, все живы-здоровы? Если кого помяло, подходите на Янов. Залатаем. Все живы, здоровы, баркалла. Хьаван веза. Иш хилча хьажа ваха мегар дара Чернобыле, YouTube чохь туристаш лелаш гина суна цига. Дера дара. Warface чуьра куьйгалхой ма бахана цига хьовса. Вай хӀунда дац? ХӀинца хӀара сурт со баккъала хӀокху Чернобылехь дӀахӀоьттина. Мел тамашийна сурт ду я? Бакъала шаьш хӀокхахь, шайн дуьхьал хӀоттийша лаьтташ долуш. Иштта кхоьлан хенан хӀоттам болуш, догӀуш, догӀу долуш, хӀун дийр дара? Мел тамашийна хетар дара дарий, оьрсийн маттахь ощущение хуьлу цара. Боху тамашийна. Кхин хӀума ца хилча, дов, йоккха аппарат гича хетар дара. Мел йоккха ю хаьий шуна уллера. На конкурс юкъадилла бара аса привязка еш. Тхан гергара стаг вора цига. Ӏарби, хӀан, конкурс юкъа дакъа ца лоцу вай. Баркалла. Нагахь санна соьга хьайн аккаунт делла, конкурс юкъа догӀуьйтур бохуш валахь. ХӀара хӀун ю? Аномалия. Warface чохь хилар кхечу даьццара. ДӀаваха веза хӀокхуьнга, мел лаьцна. ТӀаккха вай тӀехь йина аса. Вай йинарш ма яц уьш, ю. Дауд, английский дика хаьий хьуна? ХӀан, ца хаьа суна дика. Оьрсийн маттахь аьлча, атмосфера хазахета суна цигара, игра ду чӀогӀа атмосферный. Ду. Къамел дац цу тӀехь. Хаза ду. Хьакхечи вай. Здоров. Ну, в туннелях карлики, мутанты жили. Уже не живут. Боху, ай, хьажа. Это бюреры, наверное. Не зря народ на Янове так переполошился. В общем, если я тебя правильно понял, бюреров больше нет, значит, награда твоя. Охота. Забрать у Зверобоя награду за мутантов из тоннеля. О, дукха хӀумаш дуьйцу. Для каждого нужно правильную тактику выбрать. Для бюреров и полтергейстов одна, для псевдогиганта с контролёром другая. А химера — это вообще отдельная песня. Куда даешь, что ли? Ну ты даешь, Петруха. Какие тут нафиг кровососы? С учёным принести Гарику артефакты ломать мясо. Гарик хотел бы завершить контракт с учёным, но для этого ему нужны артефакты ломать мясо и колобок. Мичара яра иза, да? Доккха дерг, цигахь дерг дӀа ма делира, чекхъелира вай. Лоха! Омгар Винчестер юха эца дагадеана-кх суна. Ай, юха. Аха, хӀара хӀума шуна дӀайохкийла. Шуна йо. Куьпча йохкалой, йохк. Вайгахь долчул чӀогӀа дацара. Например. 6000 доккху. Хьуна ахча делла. Оьцучул вайгахь дерг Ӏаддитар. Пачка. Патармаш. Эстери патармаш дӀадохка деза вайга. Хьалха я яц. А, цо хьаелла хӀума. Ох, и страшно на белом свете жить. И зачем я только из мамочки... Чечня, ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла. Азотин тӀе гӀо боху. Учёныйша ло хьуна заданеш. Дауд, эцу клавиатурный площадь. Ты заглядывай, тут весело бывает. Азот, блин, да нельзя же всё время идти на поводу. Хаюшки! Дай всё мало. Только с меня. Совесть не позволяет после такого-то. Скат-4, приём! Приём! Отвечай, Скат-4. Группе Скат, внимание! Говорит Скат-1. При возникновении чрезвычайной ситуации точка эвакуации Б-28. Повторяю, Б-28. Ва алейкум ассалам, доккха дика. Вот так. Не моё, конечно, дело знать, зачем тебе эта запись. Раз уж ты за неё такие деньги отвалил, желаю, чтоб весь этот долг. Посмотрим. Место эвакуации. Добраться до точки 52Б. Вернуться к Азоту за информацией ящика. Путь в Припять. Расспросить проводника. Бай! Чечен андроид. Ты думаешь, они его не пристрелят? Сразу. Дера войз, он Рэмбо войзи адам. Окъара хаза. Ага, проводники некъ хатта боху цо. Ого, проводник хӀара варий? ХӀара вара. Вацар. Здравствуй, сталкер. ХӀара ву-кх. Припять? Нет, мой маршрут и так пользуется спросом. Начинать искать нового смысла нет. Зато есть у меня один хороший приятель. Он когда-то работал на Юпитере. Вот, он говорит, под заводом есть туннели, что ведут к Припяти. Деталей он сам не знал, но поиски собирался начинать с администрации завода. Путь в Припять. Проверить административный корпус завода «Юпитер». Де боху цо вайга. Джамбой, мила Рэмбо, бая. Рэмбо ца веза хьуна, адам. Ладно, шо. Феникс. Бля, са ма яра. Яра. Ямбо 43 мин хьалха хилла стрим хьовш сила. С оружием только на свежем воздухе. А, догаю. Хила еш. Здоров, это Зверобой. Ко мне только что охотник один заходил. Так он прошлой ночью химеру видел. Судя по описанию, ту самую. Как сможешь, загляни ко мне. Дело важное. Эмел вара. Вайга дуьйцуш вара. Ву яра вайга. Эни. Ва, дома са арла. А, дегал сих-сих заедать тем, да, тисло. Малхи дац вай. Припяти буьйш болу некъ. Эхе. Вера вайн иза оьшуш ерш. ДӀакарчий ца алар. ДӀакарчий. Угажай. Вай йина йолу хьакъ текха. Я гӀерташ ю-кх. Цунна бӀаьрса муха гира те? Уьш ма дацара цунна. Жамбох олу Рембо ба адам. Ахь соьга чечен андроид войзи хьуна аьлча, аса хьуна Рембо войзи бахара, муха ца войзи? Аш цхьа тамашийна хаттар дина. Дера войзи адам. Юха хьадахка дезаш ду. Мацвелла боху. Я, кхаллар ду. Эне долуш ду. Винчестер ца хили вайн цуьнга юхкуш. Алгъу вайга хилла йолу. О, дика яра. Ана далош ду. Да. Ю. Навсегда ю адам. Альпин дӀаяьккхина, хӀунда ца лийр? ХӀунда аьлча дика ма хьесса. Дечу тхайс. ДогӀуш, догӀу. Хаза де ду тахана. Кхийгаш ю тӀехула уьш. ТӀехула хьийза ма ца хьийзара уьш. А, леци. Леци ван. Кху дияца. ХӀинца ду вай бодане. Реза ца волу со иштта метташ. Путь в Припять. Проверить лабораторный корпус завода «Юпитер», боху. Эскияхчана мой. ТӀе нисдала гӀерташ, тӀе ца нисделира шуна. А! Йодара. А, хӀумана хьакхаделла шу ву. Оппай, дӀаяьккхи-кх. AX380. Та йина и бах. Йина бал. Цара вон сон дика ду, ай, суьга яьлла дина. Лелош яцара вон, дика яц вон. Урон-м дика ю кхийцун, бакъдерг аьлча. Хила дезачу хӀума кхаьчча вай? Кхаьчча. ХӀинца ара а девлла. ТӀаккха ваха дис дезаш дац. Не палите. О, хьажа, украинский бата, не курить, боху ду. НеӀ дӀа ца йо. ХӀокхуш хьадаьхкирий? Даьхкира. Вай хьалавала, вала веза. Так, вай мичахь ду? Метал-метал хьаьжча. Цхьаьна хӀора дац. Аха, хьажа, кехат хьаэца дезаш хилла. Мича даха деза? Путь в Припять. Проверить отдел доставки завода «Юпитер». Судя по записи из лабораторного цеха, эвакуацию должен был проводить отдел доставки. Нужно проверить это место. Бах. ХӀинца прицел два раза жми на бая. Деллахь, дика ду-кх адам. Рим дӀаяьлча сиха чу уьйр хьажа веза. Цхьа дика гӀоьлана йоцуш, маьлха догӀу ду догӀуш. ХӀокху игра чохь и бен доцуш я кхоьлам дехийча мел дика ца хуьлу. ХӀара хӀун ду? Дера ду радиаци. Хьажал. Кхетар яра шу. Яц. ХӀинца кхечу агӀор юллалой. Нийса ца даьхкина. Шо юкъа тамашийна. А, радиаци. Имали ю, ю, дело. Проверить ремонтный цех завода «Юпитер». Ва, ва. Заводех чекхдо. Завод. О! Калеш ду. ТӀе ма гӀерта. Герз вон ма дац вайгахь дерг. Тасало-кх наггахь. ТӀаьхьа дисинчу санна догӀуш ду масса. ХӀинца хӀокху кертахь мел дерг меттахдаьккхина хир ду вай. Вай герз детташ теттан дӀахезъян. Боккха готош бу вай, буй. Таса безаш бу. Охьа ца эца. ХӀокху чу вай дахка дезаш хан дацара делахь. Амма йоккхуш ву делахь. Хьал ду моьтту. Ана хӀума лелаш хӀума ду вай, дуй? Банка ю. Ана хӀума лелаш ду, лела ца дезачо лелаш ду. Арадевр. ХӀокху чуьра арадевр ду. Ой, сок болуш. Ой, ловзуш ой. ДӀаяла ду. Хьалха хилла йолу меча кхелахь цо гойтур дара бах адам. Лоьшам яц сан. Хаза хьадохуш ма ду вай. Дац? Ворт къаркъа эцна дика хиллера вай. Радиаци дӀаяккха дуй. ЦӀа чу кӀорга дӀа чу ваха везаш ву моьтту. Массо а хӀокхул хьалха хилларг. Атта дина дӀадаьккхина хӀинца. Жим вахавелла. Дада дезарг. Со цхьаъ бен стримехь ца висна моьтту суна. Ай. Ца висна адам. Бардина хьай дукха царна. Ана хьовсур бара уьш. Даг кхуьнан хьожа. Я, и цӀечка хуьлу йолуш, и лоцу кхуьнан. Ну да. В отделе доставки нашлась информация об утрате некоторого числа экземпляров изделия номер 62 при их транспортировке. Судя по записи, этим занимались изделия 52. Надо проверить указанное помещение. Хаза ма хуьлу хьоьца бахьа яа. О, хӀокху радиаци чу. Так. ХӀокху. Ну. Значит, место падения. Ой. Так. Где там? Ну, дац. О, юху хьадаьхкира. Ерг-м дукха ю вайна. А! Буьйса яхалла хӀинца. Хьуна нисло ца хууш, нисса-м дали вай хӀокху. Метка. Дахка. Аха. Ай. Буьйса яхалла, хӀумаш яьржина вай. Йо хӀумаш. Хьажа ма ял, яржа ма яьржа йо. Юха ваха веза. Я, хӀун яла сам йитна вай. Радар да, уккха гойту ца хӀу. Ла. Да, ю боху. С электроникой здесь то же самое. При этом система защиты от выброса цела. Что же это было? Игра сохранена. Следовать скат. Ау. Припять. Проверить ремонтный цех завода Юпитер. Ну, а такое. Его проверить. Вертолёт чуьра хӀун йийци? Документ чуьра яц дац. Вертолёт тхов бохур. Куьдвежа. О, сирена. Видишь? Здесь вход в путепровод. Если запустить генератор, получится открыть транспортный шлюз. Карий вайн, карийна. Уккхуй даха деза бу иза. Арадовла деза ахчура. Адам. Валай. Вай хьош вай. Яре виснарг Адам ву цунна. Адамеца хабарш ду со. Иштта яьшкаш чохь цхьацца хӀума каротан баркъ вижира вай. Вале, девлла шорта. Лейте его, ребят. Документаш ду-кх вай тӀе те Ӏале йолуш. Схема путепровода Припять-1. Вот и доказательства. Подземный путь в Припять существует. Товшуй. Припяти буьйцуш болу некъ лоьхуш ду-кх вай. Путь в Припять. Проверить цех химических соединений завода Юпитер. Завод таллийтина болуш бу. Кхо ши шабайн дисна дац, хӀинца кхоъ ца дахь. Цул тӀаьхьа мехий тӀедевр ду вай. Радиаци дӀадоккхуш. Юхадала деза. Жал дуй ду дуьйна. Ладала мас. Патармаш ду. Нечка яхкам такой. Я довла дели, я ца довла. Так, кӀеззиг-м юкъа йиснарг айтра. ТӀаккха чекхдовлур дара вай. Стримехь хӀара мисси шайга дӀаяккха лууш вара со. Дауд, Новый год буьйсанна цхьа видео яккха вайн, ара а валий, по городу 10-20 минут. Дала мукъалахь, Адам. Со хьавеа, марша вогӀийла, Малик. Хьалелай, Дауд, со мел дукха велара, чу ваха меттиг ца карош. Хьо лела лелай чу ваха меттиг. Уккха ю иза санна мел кӀеллехь хьо. ТӀе ца кхочуьйту цара. Бехк бац цхьа ца лелча. Иштта лелаш ду-кх вай. О. Я, я. Лакха тӀе хьаладовла деза. Иза лакха тӀе хьала муха вала шуна хиъча, шу цецдер ду-кх. Иштта боху ван. Укх, хьан веана, веана, веана. Укх, веана, хьала а ваьлла, хьалавала. Иш, хьан вогӀу? Иштта дӀавоху. ХӀара-м лоьхуш дара кхо. Массо а маьӀӀе йолу дӀасакхийсина-кх цара книгаш. Так, после запечатывания путепровод заполнили газом. А, де дукха цара. Игра сохранена. Найден путь в Припять. Путь в Припять. Поговори с техником про путепровод. Из найденных документов становится ясно, что под заводом Юпитер есть подземный путепровод, ведущий к Припяти. Путепровод обесточен, заполнен газом, а вход в него перекрыт. Необходимо найти техника, который сможет запустить генератор, открыть шлюз. Ох. Мила вай, короче. ЦӀамзан тӀаьхье дӀадаха деза. Укхе дахка деза вай. ХӀала атта карийра вайна. Дауд, машинаш шеш кӀадлой бах. Адамаш всё равно шайн хаттарш ца делча, Ӏалаш вац. А, Адам, жима кӀаддало. Такс, аьлла. Мира Ӏийна. ХӀинца команда набрать еза, цу чухула дӀаваха бах. О, Малик, хьо кхеташ ву хьуна, цхьа хӀума дан дезачух тера ду. Юху карладоккху аса доттагӀий хӀара, вай цкъа ловза а левза ловзуш доций шуна хууш ду, цундела вай иштта дахделла игра тӀехь, иштта бен хаза а ца хуьлу играх ловзуш стримехь къаьсттина. Ахьа даккха а даьккхина, юха ловзуш хуьлуш ахьа хӀун до, цунна нахана гайта гӀиртина даккхий. Шуна ма хаьара, шоьций, шу тешша а долуш, вай цхьаьний дуьххьара дӀаловзуш ду хьуна. Цац йолу стримаш вай йоцу хуьлу дела, хӀара мелла а хилийта хьо. Дуккха миссешех чекхдовла гӀерташ ду вай хӀокху стримехь. Вай бакъдерг аьлча, хӀо го баьккхина йолу хӀокху чахьарчухула чекхдовла а девлли, атта а ца девлли. Адам хьо теш вара, ша берриш дӀабаханчийн тӀаьхьара юьйсинарг вай хьош хьо вара, Адам Дамаев варий. Цундела хӀокху кертаца вай Ӏадика йийр ю цкъа шуна. Керта а даьхкира вай, хӀокху дӀагӀуш ду вай. Игра чохь буьйсанна 1-гӀачу 34 минот яьлла хан ю. И бохург акхарой массо а ма араяьлла хир ю, ларло бохург ду. Хьажим радиаци лаьцна вай, аьтту агӀор шуна баьццара хьаьгга гуш хир ю. Бохург радиаци лаьцна бохург ду, и дуккха йитахьа, вай кӀез-кӀезиг леш лийр ду. Всё-таки йийр а и хӀума бах. Хоьттуш ю я мира, дера йийр а нагахь санна хоьттуш елахь. Ас хаттарш ца делча хаза ма дац боху. Дац, дац я адам. О, луш хила. Уга беццара лепаш. Хьажа боху хӀун ю, ца хууш. Ой, лаций, хилариг. Впервые впечатление как? Самукъане хила ма дезий вай бахьа, цхьа деш ца хуьлуш, самукъане ма ца хуьлий. 30 минутехь ма лехира вайшимма меттиг. Дера лехира. Алло, машин. Малик, хӀун впечатление шуьйцу ваха? Первое впечатление, мичахь ю впечатление? ДӀахетарехь хӀинца дӀавахаш ду вай. Тугахь вай дайана гӀалеш хӀинца егг лаьтташ ду. КӀентий, буьйсанна юккъехь 6 сахьт ду хӀинца дийшина. ХӀун дош? Ты думаешь, они его не пристрелят? Сразу. А, привет! Привет. Я нашёл документы, в них говорится про путь в Припять. Дай-ка взглянуть. Угу-гу. То есть вот что мы имеем в сумме. Есть, значит, такой путепровод подземный под названием Припять-1. И проходит он под городом Припять. Бой. Одна из секций заканчивается шлюзом в отделе транспортировки завода «Юпитер». Вот это здорово! Судя по записям, он сейчас должен быть закрыт наглухо, наполнен газом и обесточен. В принципе, я мог бы попробовать оживить их генераторы и открыть шлюз. Только далее. Только вот без нормальной охраны я через территорию Юпитера пилить не соглашусь, бо, да и тебе бы не советовал лезть под землю без пары-тройки надёжных бойцов, да и у всех должны комбезы с замкнутой системой дыхания, а то и 2 минут не протянете. Там и ляжете, газа глотнув. Вот что. Тут на вышке живёт Зулус. Попробуй поговорить с ним. Сойдётесь характером. А характерами, он тебе расскажет, как сколотить команду. Да. Задание выполнено. Путь в Припять. Поговорить с техником про путепровод. Новое задание. Припять 1. Найди костюм с замкнутой системой дыхания. Новое задание. Поговорить с Зулусом о походе в Припять. Дан дезаш кхин дуккха хӀума ду, доттагӀий, хӀинца кхидӀа вай вахаби хӀокху стримехь. Кху тӀехьара дӀаерзо мегар ду, собар сатоьхначунна, кхунна хьожур волчунна доккха баркалла ду, вайца тӀаьххьалц хьош хиллачунна баркалла ду. ХӀокху стримехь донатить деш эзар суна цхьамма, Дала сагӀа дойла цо дага мел лаьцначунна тӀе. Да, аллара суна стрим дӀаерзаелли, хӀара стрим вай дӀаерзор ю, доттагӀий. Впервые язо гӀерташ вара со, бо, первый раз чекхдоккхуш игра. А, яларч вара, Малик. Да, и ду. Да, вот ас некъа санна ас дӀахӀоттийна Бугатти хир ю хьуна. ДӀа ма ца йигна хьажа и бах. О, как с выражением. Адам мича некъа санна дӀахӀоттийна, я хӀун юьйцу те? Яккхуш вац хьуна. Иштта иза накъостал кхин задание шеле вайн Азот бохуш ву. Поговорить с Зулусом о походе в Припять. Дукха вай кхидӀа. Кхочуш еш йолу коьрта Ӏалашо доттагӀий. ТӀаккха тӀаьхьарий ала луучунга дош алийтина, хӀара стрим дӀаерзор ю. О, дика эр дара, йо, гӀола Ӏовсалуш. Не, ну это. Кхин ма ца вала, ваша. Бывай! ХӀара Ӏовсалуш, Ӏажа васи. Ва алейкум ассалам. Адам, Дала мукъ лахь. Стрим хаза яра, дика ду-кх хаза хетачарна. Сих-сих е, Дала мукъ лахь, йийр ю вай са. Вай ницкъ мел кхочу. ХӀинца стрим дӀаелле. Со ягойтур ву шуна, къайла а ваьлла, ду деш вара. Ца моттийта. Меттехь ву шуна со. ДоттагӀий, стрим дӀаялла ца вуьйш. Аш вара шуна, со ловш вара шуна. Им мая скучно, нудно. Мира, хьуна хазахетар яц хӀара стрим. Мира, иштта вай йижаршка ца волу вай даймахкахь, зудаберашна юкъахь хазахеташ са игра да дуй, сан даимна а хилла и хаттар. Масала, боьрша нах-м даим компьютерех ловш, играх ловш, и хан дӀахьур вай. Йижарш хӀун до те шаьш мукъа болчу хенахь? Чем они занимаются в своё свободное время гӀазкхашна? Иштта иза эрахь, алахь, хӀинца кхиахь. Хьала ваха хир дац, цхьацца берш-м сталкер аьлчи Warface ловш вуй хаьа суна дукха болу. Боьрша нахана санна играш хазахеташ хир бу. И сай собственное любопытство. Дера дукха баха. Ду дуй? Хаар суна иштта цхьаъ игра хир дуй. Мега тӀаккха доттагӀий. Цхьа покемон бохуш игра. Покемон, а? Покемонаш гулъеш долу игра модехь ду хӀинца, дуй вай цхьа? Дауд, юха стрим Warface ловза по-братски. Warface, Dota, дӀаяла. Вайчан тӀаьхьа дуьсуш дац шу, вежаршна. Кадия йийш бу вай йижарий тӀаккха. Буьйшина Ӏа бохуш. Адам, хьо дуьйцу буьйшина Ӏа бохург ду. А, дӀабийшина Ӏа боху. Ассасинс дуй, хьажан. Уггар гӀара девлла долу играш довза ма дуй шуна. Хьо-м иштта, хьой ша продвинутый йоӀ юй хаьа суна. Берриш ма ца волуй цхьатерра, цундела хеттара аса. Дика хир ду тӀаккха. Вай молуш иштта докка яра. Йо, йо. Монстр. Так, гой шуна ша. Фильма ужасов чохь. Долчу арш. Как раз вай играни йохуш баца ди. Забар шу шуна. Соьгара цхьа ца там болуш хӀума даьллахь, къинтӀера довла хьо, доттагӀий. Хазанехула. Цхьацца болу стримерш хийцабелла, Дауд, хьо хийца ма лолахь, хьо иштта волуш хаза хеташ бохуш бара соьга. Хийцабелла иштта сайначул хаьа суна муьлш бу. ЦӀе йоккхур яц ас, дала вай хийцадала йиш яц, Дала мукъ лахь, вай хӀинца долуш дерш хила хьовсур ду. Моя однокурсница в доту играла, бах. А, Дота тоже, да? На следующий стрим гӀур ду вай цхьаьна Warface ло. Хьажан. Ма мийла и хӀумаш, бах. ХӀара-м сок яра, хӀара, энергия ультра. Турецкий, соки вар. Турецкий, яла. Вредный дац, иштта дегӀан зене дац. Мира. Мира, хьай компьютер нисйина, йинай? Ноутбук. Warface хьехош волу дела барасам. Реклама еш ву, да, вот. Дера, цунна реклама йичи, ца йичи, дома дац, вот вай. Джамбо 99%. 99% хийцавелла боху Адамс. Цунна ала ма олу, сайна цхьацца хӀумаш тидаме лецира ас. ХӀора дукха. Вайца-м вац. Дауд, давай, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Адам, вода. Гур ду вай, Дала мукъ лахь. Мегар ду, мегар ду, Мира, Дала гӀоза лелийта йила хьоьга, хьан ноутбук елахь, компьютер елахь. Хьо Ӏийр йоций хаьара суна. Хьо кхера а елла, дӀа ма яхара, хьо кхидӀа хьажа а ца елла. Яхарий, хӀа? Сталкере ловш. ХӀунда велла и? Ба. Ба, цо ала ма олу массара. ХӀунда велла? Ала Джамбо, хьожур вуй ца а, хьо чекхъяллалц. Подписчикаш гулбелча хийцало бохуш, цхьацца хӀумаш дуьйцуш бан бара. Почему так думаешь? Жима ву, кхетий хьо? Кегийрхой ойланаш хийцалуш хуьлу. Замано хийца олу цхьацца болчара. Замано хийцуш. Веза зама даимна цхьатера лаьтташ ю, адам ду хийцалуш дерг. Ва, терпения не хватило у меня. ХӀун терпение? ХӀун дуьйцу хьо? Я, сохранить дан деза вай доттагӀий хӀинца. Буьйсанна 1 даьлла, 2 даьлла, 10 минут. Сохранить игру. Мила вара, Азот вара, Мазот вара, цуьнан цӀарах. Сохранить дийр ду-кх вай. Азот. Да, ден цхьана сахьтехь хабарш дуьйцуш Ӏай вай, ба. Иштта цхьа стрим къаьстина, цунна йолор ю вай доттагӀий тӀаккха. Играх ловш лаьтташ, сахьтехь хабарш дуьйцуш. Серьёзно ца волу иза. Из-за того, что пропал. Терпение ца тоьра хьуна. Цундела дӀаяхара, кхетта хьуна. Аса-м хьийза йора. Со Джамбога, со играш снимать деш каждый день хьожура, хӀинца наггахь бен ца хьожу. Ца хьожий. Ахь кхин хӀумма а ца эла бах. ХӀун дара иза? Эр хӀун дара ала дезаш дерг? Цхьа жимма арадовлий, дӀасахьовса йолу. Да мне до задницы! Я считаю, надо этот артефакт загнать. Слушаю тебя. Огонь твой, Алиса. Уьлан, буьйсан. Юкъар. ХӀун дара, Мира, ала дезаш дерг, хьан дийца? Яхьри цу хаттарна хьоьга жоп далийта. Рим дӀаерза йо. ХӀинца Дала мукъалахь, хӀара микрофон яц, бете йохьуш йолу и хӀума тӀаьхьа а ваьлла, эца хан ца тоьуш Ӏаш ву со. ХӀара ю и вай микрофон гайта бохуш барий соьга цхьаццаберш. Дауд, микрофон ма ца гайтира хьай бохуш. ХӀара иштта хила езаш ю хӀара. Дика хезий? Нийса бат дӀа ма лоцу. И хӀума, тӀаккха камера юй, хӀокхуниг эца езаш ю. Вайниг болх беш ю хӀара, кхин шуна бохуш лела со, суна мара йолуш дуккха тоьаш ю. Маца хир ю следующий хьаехниг? Ахьа соьга хӀун аьллера ахьа? Кхин хӀумма ца эли ма боху ахьа. ХӀун аьллера ахьа соьга? Ник аьллера ахьа? Ой, YouTube аватар тӀетаӀийча гур ю хьуна. Коьрта агӀон тӀехь лаккхахь дӀаязйина. Нана йоккха ехниг. Дауд, цхьа ютубер ган везара хьуна. 58 миллион подписчик болуш. ГӀуй суна. ЦӀе, и цӀел бакъдерг аьлча. Вай YouTube чохь уггар дуккха подписчикаш болуш вуй. Иза варкъ шайн канал дӀайоккхур ю шайн, доход кӀезиг ю шайн, шайн канал тӀе дӀабазбеллачаьрга хьаьжча бохуш, реза воцуш. И ца хилча дика хеза бах. ХӀун ца хилча дика хеза? Микрофон ца хилчай? Баттахь 11-12 миллион доккху бах цо. Мохь хьекха ма ца валла. Ца вал. И ца хилчий со дика хезаш вуй суна хаьа. Дала иштта уллехь ша кепара ма хеза. Хьажал мира иштта. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, хезий? Приём. Дера ловзур ду хӀинца, нагахь санна хьо альфа чохь зарегистрированный ялахь, запрос яйта, чу ма ваьлла, принять йийр ю ахь. Дауд, ассаламу алейкум, Дала аьтту бойла. Амин, массерий бойла. PewDiePie вуьйций? ХӀаъ, вуьйцу, вуьйцу, PewDiePie ярий цуьнан цӀе. Малик, хьан бойла, Дала аьтту, ва алейкум ассалам. Дауд, жима Warface чу вала, ба. По-братски. Адам, маса баьхчан дайна, хьо сан доттагӀашна юкъахь вара. Чу волу со. Цхьа мясорубка яккха. ХӀа, хӀинццехь стримехь хьай. Йиш яц вай, Адам, вай видео хӀокху стримийн цӀе сталкер аьлла дӀаяздина хилча. Цхьацца болчара санна и хӀума ца леладо вай. Цхьана игра чу волуш хьалха лелийна ас и хӀума. Серьёзно ца хуьлу. Кхетий? Ша сталкере хьош ву аьлла, вахе Ӏаш волу таг раз аьлла, Warface чу ваьлча цунна. ХӀун самукъадер ду? Яйтар ю, как зайду баха. Мегар ду тӀаккха, мегар ду. Дика ду тӀаккха, доттагӀий. КъинтӀера довла, жимма стрим хьема йи вай, шуьца мелла хабарш дийца лууш хьевели со. Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримехь хезар ду вай. Хьовсарна доккха баркалла ду шуна шуьца къамел дийриг. Дауд вара. Ӏадика йойла шу. Ассаламу алейкум. Цу тӀехь стрим дӀаерзо.